hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux jienv yie yiem naaiv oc. Mbuo lomh nzoih hoqc jienv Ziouv nyei waac mingh. Lomh nzoih zaah weic mbuo lomh nzoih yietc jauv haih hlo jienv mingh oc. Hlo yiem mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, yiem mbuo nyei eix leiz, hlo yiem mbuo nyei sienx fim aqv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo. Mbuo yaac zuqc laengz zingh Ziouv weic zuqc maaih Ging-Sou nyei waac zoux nyungc zeiv, zoux dang ziux jauv, zoux ziex nyungc zoux nzuqc ndaauv, tengx mbuo koi jauv mbietv jienv jauv mingh wuov ndaangc bun mbuo haih mangc duqv buatc jauv mingh oc. Mbuo mienh nyei maengc naaic mbuo oix zuqc zanc-zanc mv dingh liouh nyei hoqc, zanc-zanc mv dingh liouh nyei nyanc jienv mingh. Hnangv mbuo gorngv fu'jueiv ndortv ndau daaih oix zuqc haih nyiemv, haih hnyouv sie, oix hopv nyorx, hlo deix oix nyanc hnaangx, oix hoqc njiec ndau, hoqc tiux, hoqc mbienv nqopv. Mbuo mienh nyei lingh wuonh yaac zuqc hnangv nor hlo jienv mingh. Se gorngv mbuo kungx gorngv yie sienx Ziouv nyei liuz mbuo ziouc sienx sienx wuov hnangv, haaix nyungc mbuo yaac mv hoqc, haaix dauh gorngv taux haaix nyungc njaaux taux Ging-Sou nyei jauv mbuo yaac mv muangx. Mbuo nyei hnyouv mbuo zorqv guon jienv, liuz nor mbuo nyei m'normh mbuo yaac guon jienv. Mbuo hnamv nyei jauv mbuo yaac guon jienv nor, zoux bun mbuo hlo nyei jauv naaic za'naaic dingh fai nyanv mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh za'naaic mv haih hlo. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv ngorc nqaatv. Gunv mbuo hlo daaih mv baac mbuo zanc-zanc oix zuqc nyanc hnaangx. Mbuo nyanc hnaangx mbuo mv haih yiem oc. Mbuo mienh daaih ndongc haaix yaac zuqc nyanc hnaangx. Nyanc yietc donx, i donx, buo donx, zungv daaih oix zuqc nyanc nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc taux ndau wuov Maa^li^yaa ei jienv Ziouv nyei waac dorh ninh nyei dorn se Njoux Ziouv Yesu. Aav dangh mbuo manc-manc hoqc taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv, 一模一样. Mbuo mienh naaiv gorngv jangx gorngv yietc mou yietc zeiv nyei nyungc waac, fih fih hnangv hnangv nyei nyungc waac. 一模一样 naaic benx haaix jangx, mv maaih haaix norm dorngx peux fai mv maaih haaix norm dorngx piatv naaiv, za'gengh yietc mou daaih dongh wuov dauh aqv. Hnangv ninh mbuo gorngv taux wuov dauh dorn hnangv gau ninh nyei die, mv fioux ga'sie mangc jienv yietc mou, yietc ziangx nyei ninh nyei die wuov nyungc waac. Mbuo se gorngv taux naaiv joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daaux nqaang daaih mangc gaax Maa^li^yaa hnangv haaix nor dorh Ziouv Yesu oc. Daaih hnamv mangc gaax maa nyei hnamv, nzauh taux mbuo fai wuov zanc, nangc haaix nor haih hlo, dorh duqv hlo daaih aengx nzauh fu'jueiv nyei jaax. Maiv muangx maa njaaux nyei waac, zoux sic nduoqc maa nzauh waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun maa maaih hnamv, mbuo fai maa hnamv mbuo camv, douc longc mbuo zanc-zanc. Maa hnamv gu'nguaaz hnangv Ziouv hnamv mbuo mienh maanh. Maa hnamv caux Ziouv fih hnangv, maiv bun doh naanc buangh zuqc waaic sic. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aac maa, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, goux jienv maiv buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, goux longx maiv buangh waaic sic. Maa hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv Die maah! Yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aa maa, Ziouv hnamv meih. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aa maa, tov Ziouv ceix fuqv maaih camv, goux jienv meih buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, goux longx meih buangh waaic sic. Maaih hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv ninh hnamv aa maa. Aa maa nyei hnamv za'gengh peix fuqv, tov Ziouv ninh ganh ceix fuqv bun maaih duqv baengh orn. Fu'jueiv baengh orn, Ziouv gorngv tongx ninh die maa. Yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aa maa, Ziouv hnamv meih. Mienh muoz-doic mbuo duqv muangx liuz nzung nor mbuo gorngv taux Maa^li^yaa ei jienv Ziouv nyei waac dorh Njoux Ziouv Yesu oc. Mbuo gorngv taux ninh laengz maaih gu'nguaaz, mv gunv ninh mv gaengh duqv dorng jaa, mv baac ninh laengz maaih sin aqv. Ninh maaih jienv sin nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv taux gu'nguaaz yaac nqaengc aqv. Taux ziangh hoc faaux mienh houz, Yosepv ziouc gorngv ziangh mingh naaic ninh zuqc dorh jienv Maa^li^yaa mingh caux jienv mingh faaux mienh houz. Norm hoc Maa^li^yaa zungv maaih gu'nguaaz nqaengc haic aqv, zungv aav lamh taux ziangh hoc aqv. Ninh mbuo yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc aqv, ziouc taux ziangh hoc ndutv sin. Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bun ninh bueix jienv wuov maaz-zoh, weic zuqc kaeqv biauv mv maaih dorngx bun ninh hitv. Mienh muoz-doic, mbuo gox deix mv baan mbuo hiuv nyei oc, yie gorngv taux mbuo duqv gu'nguaaz ziangh hoc mv maaih haaix dauh duqv mingh ndie-biauv, mv maaih haaix dauh duqv yiem longx nyei dorngx. Maaih deix yiem ndeic-liuh, maaih deix yiem ndaamv-jauv. Naaiv se gorngv mbuo gorngv nor, Yesu nor mv baac da'weic mingh ndaamv-jauv oc, mv zeiz yiem biauv. Mingh nyei dorngx mingh gaengh taux, yiem ndaamv-jauv duqv daaih hnangv mbuo mienh naaiv daaih gorngv heuc louc mi'aqv oc. Yiem wuov ndaamv-jauv mingh gaengh taux ninh mingh wuov norm mungv duqv daaih. Duqv daaih ninh ziouc longc suangx beu jienv bun gu'nguaaz bueix jienv wuov maaz-zoh, weic zuqc kaeqv biauv mv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv aqv. Mienh camv oc, ziex bung ziex louc nyei mienh yietc zungv zungv mingh faaux mienh houz naaic. Haaix dauh mingh taux ndaangc, wuov dauh duqv dorngx ndaangc. Weic naaiv ninh yaac maaih jienv gu'nguaaz nqaengc aqv, kouv aqv. Hnangv naaic yie hnamv daaih ninh mbuo yaac mv haih mingh siepv. Liuz nor ninh mbuo za'gengh lorz mv duqv dorngx hitv, oix zuqc yiem naaiv saeng-kuv nyei laanh, zueiz nyei, laih hlopv nyei, mv baac ninh mbuo yiem naaiv duqv gu'nguaaz daaih ninh beu jienv bueix jienv wuov maaz-zoh, mv duqv bueix coux oc. Ih zanc nyei mienh duqv gu'nguaaz se yiem ndie-biauv. Ninh mbuo yaac maaih wuov gu'nguaaz nyei coux-dorn bun gu'nguaaz bueix. Ninh mbuo yaac maaih douz, maaih ziex nyungc ga'naaiv dongh wuov haih zoux bun mbuo faang-mbienc nyei. Mv baac mv norm hoc mv gaengh maaih yietc nyungc ga'naaiv. Mbuo loz-hnoi mienh nor da'gengh betv mbuo ganh nyei loz-suangx, mbuo ganh nyei zoux maa nyei loz-junh loz-haaix, daaih zorc fai beu mbuo nyei gu'nguaaz. Naaiv Maa^li^yaa longc suangx beu jienv liuz bun gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh. Duqv gu'nguaaz daaih benx yietc nyungc dongh waac kouv nyei orqc. Se gorngv mbuo hnangv mbuo ndutv sin nyei ziangh hoc mbuo mv duqv yiem biauv nor, mv maaih dorngx bun mbuo nzaaux sin, fai mv haih buov ndie-miev daaih huv mbuo ganh, yaac mv haih lorz ga'naaiv siouv fai lui, lui-siouv, lui-jorm, Fai haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov bun ninh aengx gauh siouv deix. Ninh mbuo dorh haaix nyungc mingh, ninh mbuo daaih longc wuov nyungc aqv. Yiem ndaamv-jauv naaiv duqv liuz, mv zeiz gorngv yiem jienv naaiv, dingh jienv naaiv, ninh mbuo oix zuqc aengx mingh wuov douc, mingh taux dorngx mingh. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Maa^li^yaa ninh kouv nyei orqc. Mbuo nduov sin naaic mbuo gengh haiz kouv mau nyei. Mbuo nyei sin yaac mv hnangv mbuo zoux sieqv nyei ziangh hoc aqv. Mbuo yaac haiz mbuo ganh mv nzengc, yangh jauv jiex mingh jiex daaih yaac mv mbienc, mbuo nyei nziaaux yaac za'gengh hlo. Mv baac Yosepv maaih hnyouv za'gengh goux mangc Maa^li^yaa oc. Yiem ndaamv-jauv duqv gu'nguaaz naaic, daaih mv maaih haaix dauh tengx aqv. Cuotv liuz, Yosepv ganh oix zuqc goux. Nziex maaih ga'hlen nyei mienh tengx deix baav nyei, mv baac se dongh waac za'gengh oix zuqc goux taux junh se benx Yosepv ganh oc. Ninh mbuo duqv liuz gu'nguaaz, Ging-Sou yaac gorngv taux mangc ba'gi yungh nyei mienh. A'hneiv haic haiz fin-mienh gorngv taux maaih Njoux Ziouv daaih yiem naaiv norm mungv cuotv seix, ninh mbuo ziouc za'gengh a'hneiv gau ziouc lorz jienv daaih oc. Lorz jienv daaih taux za'gengh buatc ndau wuov gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh. Ninh mbuo a'hneiv haic. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei deix yietc zungv jauv se dongh wuov fin-mienh gorngv nyei waac mbuox nzengc Maa^li^yaa mbuo i hmuangv. Maa^li^yaa zungv mv la'kuqv mv deix sic, a'loc zanc-zanc jangx jienv oc. Liuz maaih yietc nyungc dongh wuov jienv haic nyei ninh mbuo Yiutai Mienh zoux nyei leiz se, se gorngv gu'nguaaz cuotv seix daaih buangv 8 hnoi, ninh mbuo taux ziangh hoc zuqc jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo ziouc ei jienv nyungc leiz zoux. Maa^li^yaa caux jienv Yosepv ziouc dorh Yesu mingh za'gengh jiex gaatv nyei leiz oc. Liuz yaac tengx gu'nguaaz cuotv mbuox heuc Yesu, ei jienv dongh wuov fin-mienh jaa-ndaangc mbuox ninh mbuo wuov norm mbeix. Ei jienv Mose nyei leiz-latc saax uix, ninh mbuo dorh Yesu mingh taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh fungx bun Ziouv, ei nzengc Ziouv nyei leiz-latc oc, dongh wuov Mose fiev daaih wuov, haaix dauh yungz duqv daauh dauh dorn oix zuqc fungx bun Ziouv. Naaiv se benx ninh mbuo daauh dauh dorn, fai dorn la'gauv, dorn hlo. Ninh mbuo za'gengh mingh fungx bun Ziouv oc. Bun cing gorngv Maa^li^yaa caux Yosepv ninh mbuo hiuv duqv Mose nyei leiz-latc, hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, ninh mbuo yaac ei nzengc oc, ninh mbuo mv bun bungx ndortv yietc diuh. Ninh mbuo yaac ei nzengc leiz-latc aengx dorh jienv ga'naaiv mingh ziec bun Ziouv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo dorh yietc doix norqc nqo fai i norm baeqc gopv lunx nyei wuov nyungc wuov. Gorngv taux naaiv ninh mbuo ziouc buatc gorngv ninh mbuo se ga'naanh nyei, ninh mbuo mv zeiz butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh naaiv ninh mbuo dorh ba'gi yungh, dorh ninh mbuo nyei domh saeng-kuv mingh. Naaiv ninh mbuo dorh faix nyei, dorh norqc lorz haaix daaih naaiv bun cing gorngv ninh mbuo jomc kouv ga'naanh nyei. Mv baac ninh mbuo mv bungx guangc Ziouv nyei leiz-latc. Ziouv heuc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo ziouc ei jienv wuov nor zoux. Ninh mbuo mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ziangh hoc, maaih mienh yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, za'gengh yiem wuov fu-sux Ziouv. Se maaih dauh heuc Si^me^on, aengx maaih dauh m'sieqv dorn heuc An^naa. Mv dauh An^naa naaiv Ging-Sou gorngv taux ninh benx auv-guaav, ninh lunx nyei ziangh hoc, ninh dorng jaa daaih 7 hnyangx hnangv. Nqa'haav ninh guaav mingh liuz, ninh ziouc yietc liuz zoux auv-guaav taux ninh duqv 84 hnyangx. Ninh yaac mv mingh haaix ndau, ninh gengh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hnoi-hnoi muonz-muonz yiem naaic zaangc Tin-Hungh yaac maaih deix ziangh hoc ninh zei jienv mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Maa^li^yaa ei jienv Ging-Sou hatc nyei waac dorh Yesu mingh jiex gaatv nyei leiz, yaac dorh mingh fungx bun Ziouv. Mbuo zoux maa nyei mienh, zoux die nyei mienh, fai zoux ong zoux gux nyei mienh, mbuo dorh mbuo nyei guaax fun, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv buonc, mbuo funx gorngv naaiv benx Ziouv nyei buonc nyei fai? Mbuo mienh nor se gorngv duqv daauh dauh dorn nor, mbuo gengh hnamv gau mv fiungc aqv. Mbuo mienh gorngv, da'yietv naaic benx jiem zeiz nyei saah? Da'yietv se weic jiem aqv. Hnamv jiex wuov dauh, dongh mba'nziu gorn wuov se dongh dauh aqv. Hnamv gau maiv dorngx beiv, mv maaih waac gorngv. Mbuo kungx gorngv naaiv mbuo ganh nyei fu'jueiv buonc, naaiv nyei fu'jueiv, naaiv nyei dorn, naaiv nyei sieqv, naaiv aa maa nyei dorn hnamv, naaiv aa die nyei dorn hnamv. Mv baac Maa^li^yaa ninh mv nzaeng. Ninh mbuo i hmuangv dongh hnyouv nyei dorh Yesu mingh fungx bun Ziouv, dorh jienv ga'naaiv mingh buov ziec. Mbuo dorh nyei gu'nguaaz mv gunv faix nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh mienh, domh mienh laengz dorh mingh, ninh mbuo gorngv, loz-hnoi ninh mbuo gorngv tim bieqc Yesu, mv baac za'gengh zien mv zeiz tim lorqc. Benx dorh mingh fungx, dorh mingh weic ninh daux gaux liuz aeqv, zorqv ninh fungx bun Ziouv, tov Ziouv tengx mbuo goux jienv dauh fu'jueiv. Liuz mbuo ganh yaac laengz waac gorngv mbuo oix ei jienv Ziouv nyei waac dorh naaiv dauh fu'jueiv taux ninh hlo daaih, bun ninh ganh haih ginv gorngv ninh oix gan Ziouv bung jauv fai ninh oix hnangv haaix nor zoux. Ei jienv Ziouv nyei waac dorh. Liuz fai nyei dorh fu'jueiv mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo dorh gu'nguaaz nyei mienh mbuo hnamv taux gorngv fu'jueiv se benx Ziouv nyei fai? Fai mbuo kungx hnamv gorngv naaiv yie ganh nyei fingx kouv, yie ganh maaih kouv, yie ganh yungz, yie ganh dorh, mbuo nzaeng jienv fai? Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv-buonc mv zeiz hnangv Ziouv Yesu nor maaih fin-mienh daaih baaux jienv nzung fai maaih hleix ziux jienv njang mingh mbuox mienh gorngv, Ov, naaiv njoux Ziouv cuotv seix. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv yaac benx yietc dauh dongh wuov Ziouv bun ninh daaih cuotv seix yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei dorngx, benx mbuo nyei mienh. Naaiv yaac benx Ziouv nyei en. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Taux ziangh hoc mbuo zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, fungx ninh bun Ziouv, dorh ninh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv weic bun ninh hoqc hiuv Ziouv nyei jauv, hoqc hiuv Ziouv nyei leiz, hoqc hiuv taux naaiv dauh Ziouv, bun dauh dorn cuotv seix daaih hiuv duqv gorngv yie zoux ninh nyei maa. Mv baac aengx maaih dauh zoux ninh nyei Ziouv. Mbuo zuqc zoux taux mv kang gong. Mbuo mv haih nzaeng jienv gorngv, Naaiv yie ganh nyei fu'jueiv-buonc. Maa^li^yaa ei jienv Ziouv nyei waac zoux, dorh mingh fungx bun Ziouv, yaac dorh mingh jiex gaatv nyei leiz. Liuz norm dorngx aengx maaih diqv dien dauh Aa^naa nyei jauv fatv bieqc daaih nor, mbuo gorngv dien taux Aa^naa oc. Aa^naa benx auv-guaav, ninh mingh haaix ndau, ninh yiem Ziouv nyei biauv se zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hnoi-hnoi mienh muonz nyei wuov zaangc Tin-Hungh hnangv. Mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv maaih deix yaac guaav nyei, maaih deix mbuo ganh nduqc laanh mienh dorh fu'jueiv, maaih deix mbuo guaav daaih za'gengh mbuo ganh nduqc dauh hnangv, maiv maaih haaix dauh fu'jueiv yaac mv maaih. Meih zanc-zanc yiem nyei dorngx meih yiem haaix ndau? Yiem Ti^mo^tai Sou yaac jaa jienv waac gorngv, zoux auv-guaav nyei mienh oix zuqc yiem sung nyanc sung, mv dungx jiex mingh jiex daaih nyei la'nyauv mienh, mv dungx mingh gorngv waac-huv, mv dungx mingh ceux lunc jiu-baang, ceux lunc laangz zaangc nyei mienh. Mv dauh Aa^naa ninh guaav daaih ninh mv mingh haaix ndau. Ging-Sou gorngv ninh haaix ndau ninh yaac mv mingh, ninh kungx yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zaangc Tin-Hungh hnangv. Bun cing gorngv ninh za'gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv hnamv Ziouv. Ninh za'gengh maaih hnyouv oix yiem wuov zaangc Tin-Hungh, yiem jienv Ziouv nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ziangh hnoi ziangh muonz yiem naaic mv mingh haaix. Bun cing gorngv mv dauh mienh za'gengh zorqv ninh nyei maengc fungx bun Ziouv nzengc. Ninh mv hnamv taux ninh ganh nyei mienh seix. Ninh mv hnamv taux gorngv oix zuqc mingh, ov, yie kungx haic niaa, yie mv maaih hnyouv gong zoux, ndoqc haic, duqv mingh lorz mv dauh gorngv deix waac. Jiex ndau naaic deix mienh gorngv deix henh mbienx, jiex mv bung gorngv, gorngv mingh gorngv daaih, cuotv yietc ndui waac-huv daaih. Ninh yiem naaiv zaangc Tin-Hungh, ninh mv mingh haaix ndau. Ganh buonv sou yaac gorngv, zoux auv-guaav nyei mienh mv dungx jiex mingh jiex daaih, zuqc yiem longx nyei, yiem duqv cing nyanc duqv cing, bun fu'jueiv goux longx. Se gorngv mbuo ganh hnamv daaih mbuo ganh haih goux longx mbuo ganh nor, lorz jaa daaih dorng, dorng liuz yiem duqv cing nyei wuov nyungc wuov. Aa^naa yiem naaiv daux gaux zaangc Tin-Hungh. Ninh buatc mv dauh fu'jueiv, mv dauh gu'nguaaz se Ziouv Yesu. Ninh yaac za'gengh a'hneiv haic. Ninh gorngv mv dauh gu'nguaaz benx dongh waac baamh mienh fai Yiutai Mienh zuov jienv Tin-Hungh daaih zuoqc Ye^lu^saa^lem wuov deix nyei mienh duqv njoux nyei dorngx. Ging-Sou yaac gorngv Yosepv caux Maa^li^yaa ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux ziangx nzengc. Ninh mbuo ziouc nzuonx Gaa^li^li Saengv, ninh mbuo nyei buonc mungv Naa^saa^letv. Liuz mv dauh gu'nguaaz, Ging-Sou gorngv, gunv hlo, gunv henv, gunv maaih cong-mengh, Tin-Hungh yaac ceix en bun ninh. Yosepv caux Maa^li^yaa mv dauh fu'jueiv mingh ganh norm dorngx. Maaih deix mbuo fu'jueiv buangv hlaax, mbuo jienv jienv teix mba'biei, jienv jienv teix mungh maaih. Da'baav mienh jienv jienv dorh mingh janx nyei dorngx, sienx ganh nyungc zienh nyei dorngx bun ninh mbuo tengx mbuo zorqv suix daaih tengx gu'nguaaz sai jienv bu-seix jaang, ndoh jienv buoz, fai nanv norm wuonh daaih ndiux jienv muoc, ndiux jienv maux. Mbuo dorh fu'jueiv mingh haaix? Se gorngv ih zanc faix mbuo mv dorh fu'jueiv mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dieh hnoi nqa'haav hingv fu'jueiv ceux cuotv sic daaih, zoux bun meih maaih dorngx hnamv camv, guaax hnyouv nzauh camv. Norm hoc meih gorngv nqemh fu'jueiv hnyouv ngaengc, nqemh fu'jueiv mv lorz Ziouv, nqemh fu'jueiv mv benx. Norm hoc naaic meih gorngv fu'jueiv mv duqv weic zuqc faix nyei ziangh hoc meih zungv dorh ninh daaih taux Ziouv nza'hmien. Ziouv mv haih ceix fuqv bun ninh. Ziouv ceix nyei fuqv yaac mingh mv taux ninh weic zuqc ninh mv daaih Ziouv nyei nza'hmien, zeiz nyei saah? Mv dauh gu'nguaaz ninh gunv hlo gunv henv yaac maaih cong-mengh, weic zuqc Ziouv ceix fuqv bun ninh. Mv daan mbuoqc naaiv, taux Yesu duqv 12 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh nyei die maa yaac aengx dorh jienv ninh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo yangh jauv buo hnoi buo muonz se daaih mingh taux wuov. Ninh mbuo mingh taux wuov nyei ziangh hoc, zoux ziangx nyungc-nyungc ninh mbuo ziouc daaux nqaang nzuonx. Nzuonx ziangh hoc mv buatc, mv baac ninh mbuo gaav laaic zoux gorngv Yesu caux ninh mbuo nyei ganh dauh muoz-doic yietc jauv nzuonx mv bei. Nduov ninh mbuo nzuonx taux dorngx daaih lorz mv buatc. Naaic ninh mbuo nyei mienh yaac mv maaih haaix dauh hiuv. Ninh mbuo aengx daaux sin mingh oc, buo hnoi nyei jauv se daaih lorz buatc, lorz buatc Ziouv Yesu yiem haaix. Ziouv Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh caux wuov deix hiuv Ging-Sou nyei domh mienh, mienh gox mienh, yiem wuov gorngv taux Tin-Hungh nyei leiz-latc, gorngv taux Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Ziouv ndongc haaix camv. Mbuo zanc-zanc jienh bun ninh mingh haaix norm dorngx. Da'baav mienh gamh nziex aav dangh fu'jueiv gan Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv duqv nyanc, ninh mbuo zinh ndaangc mv dorh fu'jueiv mingh leiz-baaix taangh, mv dorh fu'jueiv mingh taux ndau waac leiz-baaix dorngh. Nzauh heix aav dangh mv dorh fu'jueiv naaic baeqc baeqc bun Ziouv Yesu liuz ninh mbuo mv duqv qaqv nyanc aqv. Mv baac Maa^li^yaa caux Yosepv mv hnangv nor hnamv. Ninh mbuo zanc-zanc jienv jienv dorh Ziouv Yesu mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ziouv Yesu yaac muangx ninh domh mienh nyei waac, weic zuqc ninh domh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac ni. Mbuo oix fu'jueiv muangx mbuo nyei waac, domh mienh ganh yaac zuqc jienv jienv muangx Ziouv nyei waac. Maaih mienh gorngv, se gorngv mbuo mv haih benx ndau wuov muangx waac nyei mienh, mv haih ei mienh nyei mienh, mv haih mbuoqc mienh nor, mbuo yaac mv haih noic duqv mienh mbuoqc mbuo. Mbuo oix mienh mbuoqc mbuo, mbuo ganh yaac zuqc mbuoqc ndau wuov gunv mbuo wuov dauh. Domh mienh oix fu'jueiv muangx waac, domh mienh ganh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Nzunc baav weic haaix diuc fu'jueiv ngaengc, fu'jueiv caux mbuo nzaeng, fu'jueiv mv muangx mbuo nyei waac? Weic zuqc mbuo yaac mv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv taaih Ziouv, mbuo mv taaih Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zoux cuotv daaih nyei yietc zungv sic naaic fu'jueiv buatc nzengc, fu'jueiv hiuv nzengc, fu'jueiv zinh ndaangc mv gamh nziex mbuo. Daan mbuo ganh mienh aah, mbuo mv maaih haaix nyungc hatc maaz. Mbuo yaac mv maaih haaix nyungc lingc, dongh wuov haih zoux bun mienh mbuoqc fai zoux bun mienh gamh nziex mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh bun nyungc hatc maaz mbuo, bun nyungc lingc mbuo. Liuz ninh ziouc hnangv tei nor yietc kang aengx njiec taux yietc kang. Mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo mv zuqc gorngv mbuo, meih oix zuqc muangx waac oc, meih oix zuqc ziangh horngh oc. Mv baac da'faanh meih muangx Ziouv nyei waac, meih taaih Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh, meih yaac mv longc maanc leiz gunv ninh mbuo fai dorh ninh mbuo. Meih gorngv nyei yietc zungv waac naaic, joux-joux waac naaic bun fu'jueiv buatc taux gorngv meih hnamv ninh wuov diuc hnyouv naaic zuqc zorpc jienv cuotv daaih. Zorpc jienv hnamv ninh wuov diuc hnyouv, bieqc hnyouv ninh wuov diuc hnyouv naaic, oix zuqc zanc-zanc zorpc jienv bun ninh zorpc duqv horpc nyei cuotv daaih. Fu'jueiv zieqv duqv norm dorngx, meih mv zuqc nauc-nauc katv-katv nyei gorngv aqv. Mbuo mv zuqc longc nzengc qaqv nyei gorngv mbui gau fu'jueiv cingx daaih haav joux mbuo. Mbuo heng gorngv hnangv ninh mbuo haiz mi'aqv, hiuv mi'aqv. Mbuo mv zuqc ciouv-ciouv nauc-nauc nyei, weic zuqc lingc yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ganh oix bun mbuo. Liuz mbuo ganh ziouc maaih cong-mengh hnangv haaix nor dorh fu'jueiv. Mv maaih haaix norm dorngx dongh waac haih njaaux duqv fu'jueiv mbuoqc fai njaaux duqv fu'jueiv guai ndongc yiem Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo bun fu'jueiv mingh caux doic, maaih deix faix nyei ninh mbuo caux jienv doic jiex mingh jiex daaih ndau niouv ninh mbuo nyei cie mbaenx faaux mbaenx njiec nyei. Ninh mbuo mingh cuotv ga'nyiec mingh zoux ninh mbuo banh zeic, se maiv zeiz yiem Ziouv daaih. Faix nyei ziangh hoc maaih hneiv nyei lorqc bun ninh mingh, mv baac yietv hlo deix nzunc meih wuonv nzuonx aqv. Wuonv daaih nzunc maaih ganh nyiemv, hemx ninh yaac hemx aqv, mborqv yaac mborqv mv duqv aqv. Ziouv ganh caux jienv mbuo dorh. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo mv dungx nzaeng. Mbuo mv zuqc maanc fingx mienh daaih mbuox mbuo gorngv Ziouv oix bun dauh dorn fai bun dauh sieqv mbuo. Ging-Sou daaih gorngv nyei, naamh nyouz naaic benx Tin-Hungh bun daaih bun mbuo nzipc nyei buonc, bun cing gorngv fu'jueiv naaic yietc zungv benx Tin-Hungh nyei fuqv. Mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic. Weic naaiv nor mbuo duqv daaih, mbuo zuqc dorh ninh nzuonx mingh bun zien-zien nyei zoux ninh nyei Ziouv wuov dauh, zoux ziangh maengc gorn wuov dauh, zoux cong-mengh nyei gorn-nyuonh wuov dauh, zoux za'gengh diex maac wuov dauh aqv. Za'gengh zien ninh nyei domh mienh se dongh dauh. Weic zuqc mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih bun maengc haaix dauh. Maengc dongh mbuo tauv jienv gouv qiex naaiv yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem mbuo ganh daaih. Se gorngv Ziouv yietv siou qiex mingh, maiv maaih haaix dauh haih ziangh yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv fu'jueiv benx Ziouv nyei. Mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh se muangx Ziouv nyei waac. Ziouv bun daaih mbuo goux longx nyei. Mv baac mv zeiz gorngv goux longx gau siangx mv bun kuatv haaix nyungc nyei, mv zeiz. Mbuo goux longx ei ninh nyei waac dorh. Horpc zuqc mborqv njaaux nyei ziangh hoc bangc faix mborqv njaaux. Horpc zuqc hatc nyei ziangh hoc bun fu'jueiv haih duqv mbuo hatc. Faix nyei ziangh hoc bun ninh yiem biauv haih hoqc hiuv taux muangx domh mienh nyei waac. Mv nyungc horpc zuqc zoux, mv nyungc maiv horpc zuqc zoux, mv nyungc zoux duqv nyei, mv nyungc zoux mv duqv. Weic haaix diuc zoux mv duqv, mbuo mv dungx gorngv-baeqc duqv ninh mbuo. Gorngv zien nyei, nyungc-nyungc mbuo za'gengh zuqc gorngv zien. Gorngv jatv a'nziaauc duqv nyei mv baac mv zeiz gorngv-baeqc nduov fu'jueiv. Da'baav mienh bangc fu'jueiv kuh nduov, kungx gorngv-baeqc nduov fu'jueiv hnangv. Fu'jueiv yietv sienx naaic ninh mbuo maaih mueiz gau, gengh se haaix haaix nyei jatv, maaih deix bingx jienv ziouc cungx citv nyei jatv, weic zuqc fu'jueiv sienx ninh mbuo nyei waac. Tov Ziouv bun mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv yiem Ziouv daaih, Ziouv ganh oix tengx jienv mbuo goux. Mv baac se gorngv meih mv bun Ziouv goux, Ziouv yaac mv caangv meih nyei daaih goux aqv. Weic zuqc Tin-Hungh se hiuv duqv leiz. Ziouv ganh benx zien leiz. Ziouv mv la'guaih zoux nyungc sic. Jienh dorh fu'jueiv mingh haaix, da'baav dorh jienv leiz-baaix hnoi nor, dorh fu'jueiv mingh ndiev mungv, dorh fu'jueiv mingh ndiev hei, dorh fu'jueiv mingh lorz ndie-sai, dorh fu'jueiv mingh maaiz waac doqc sou nyei ga'naaiv, dorh fu'jueiv mingh saau nziaauc, dorh fu'jueiv mingh lorz mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, nzuonx mingh huaav dauh ong dauh gux wuov nziaauc, dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh gaeqv biouv, dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh bungx ngongh, dorh mbuo fu'jueiv faaux jiex liangx ndeic mingh. Zuqc ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov weic bun ninh mbuo simv jienv mv mingh Ziouv nyei biauv, mv mingh leiz-baaix taangh. Taux ziangh hoc meih buatc ninh hlo aqv, haih zoux sic cuotv daaih bun meih kouv aqv, haih corn ziex nyungc sic dongh meih hnamv taux nyei, mv nzunc meih hnamv nzuonx aqv. Weic haaix diuc nyei fu'jueiv hnangv nor? Weic zuqc meih ganh njaaux ni, meih ganh dorh ninh ngaengc Ziouv. Ging-Sou gorngv taux Maa^li^yaa caux Yosepv naaic ei jienv Ziouv nyei waac zoux nzengc, mv bungx ndortv yietc nyungc. Liuz, Ziouv Yesu naaic ninh ziouc gan jienv ninh nyei domh mienh nzuonx aqv, gan jienv Maa^li^yaa caux ninh nyei die Yosepv nzuonx mingh. Yesu gunv hlo gunv maaih cong-mengh. Tin-Hungh a'hneiv haic ninh, mienh yaac fih hnangv nyei a'hneiv haic ninh. Gan Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv Tin-Hungh a'hneiv nor, mienh yaac a'hneiv aqv. Muangx Tin-Hungh nyei mienh maaih Ziouv nyei cong-mengh, mienh yaac mangc duqv buatc aqv. Liuz ninh yaac muangx nzengc domh mienh nyei waac, weic zuqc ninh nyei maa mbuo daaux nqaang mingh lorz buatc ninh, liuz dorh jienv ninh nzuonx daaih. Ging-Sou gorngv, ninh ziouc caux jienv ninh nyei maa mbuo nzuonx. Liuz yaac yietc zungv naaic laengz yiem ninh nyei maa mbuo buoz-ndiev se laengz muangx ninh nyei maa mbuo nyei waac nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh domh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac ni. Domh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, fu'jueiv muangx domh mienh nyei waac naaiv za'gengh longx haic nyei orqc. Mbuo mv dungx caangv oc, jangx jienv. Mbuo mv haih caangv. Se gorngv meih caangv, meih funx gorngv dauh fu'jueiv meih nyei, meih ganh fingx kouv, meih ganh maaih, meih ganh yungz, meih ganh dorh, meih ganh njaaux, taux ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc cuotv daaih mv baac meih ganh oix zuqc ndaam-dorng. Se gorngv meih zorqv dauh fu'jueiv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei fu'jueiv benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei fun-faqv, benx ninh nyei naamh nyouz liuz nor, nqa'haav hingv maaih haaix nyungc sic Tin-Hungh ganh tengx meih ndaam, tengx meih liuc leiz. Naaiv se yiem meih ganh ginv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo ginv duqv nyei. Da'faanh mbuo nyei fu'jueiv mbuo nzaeng benx mbuo nyei, meih ganh yietc liuz yietc seix oix zuqc liuc leiz taux ninh jomc, jomc jauv, jomc za'eix, jomc meih nyei qaqv. Mv baac se gorngv meih bun Ziouv nor, meih nyei seix jiex liuz, jiex mingh wuov douc Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ninh nyei maengc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo dorh mbuo nyei gu'nguaaz ei Ziouv nyei waac, dorh mbuo nyei gu'nguaaz daaih taux Ziouv nyei jauv, dorh mbuo nyei gu'nguaaz daaih taux ndo wuov Ziouv nyei biauv, dorh mbuo nyei gu'nguaaz yangh Ziouv nyei jauv. Liuz mbuo ganh yaac mv dungx la'kuqv muangx Ziouv nyei waac, weic mbuo nyei fu'jueiv haih muangx mbuo nyei waac orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Yietc zungv baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.